Iyarekhoda ke makhulu lento. Ithini? Iyakufota. Oh. Iyakufota ke iyarekhoda. Okuvele umakhulu ke yona. Kuvele yena notata ngokuvelile kodwa. Awufuni nge uvele. Akodlake. Makhulu into ukuthetha nje ngempilo yakho ne. Akho detail. Ongayazi awuyazi uyayazi oyikhumbula uyayikhumbula ongayikhumbuli uyayikhumbula akho nto. Intoni ke? Impilo yakho. So mina ngizokubuza imibuzo ngempilo yakho indlela okhule ngayo la ubuphila ku izinto ebenizenza ngiphendula ekhumbulayo ongayikhumbuli uyayikhumbula. Andikhumbula. So ke makhulu cela igama ke makhulu nento yobana uyakhumbula wazalwa nini wavela nini wena. Ndazalwa ngo-1929. Ndizalelwa eMkhansi. Nani bangaphi kowena? Abakhaya sasibangaphi amadoda Dalonga, Umxolisi, emathathu. Amantombi? Amantombazana ayimane. 7. Nikhula nje nikhula nomama notata okanye nakhulela ezihlobeni okanye kwakho njani? Ndandikhulela kumama notata abandizeleyo. Ndade ndaba ndiyatshata. Waya esikolweni? Ndandihamba isikolo. Wafika kwa-grade bani? Awungekho zigrade ngelo xesha. Ndapasa ku-6 ndaya esinalini. Esinalini ndandifunda eBlightsuit isikolo ndandifunda kuso eNgqamakwe. Ngoku emveni koko ndatitsha iminyaka emibini. Emva koko ndatshata. Noko nditshata ndingekathandi ukutshata. Athi kanti abazali bazana nalo tata walomyeni ndizawutshatela kuyo. Lokhu ndabe nozimela ndisiya kudade bawe ngapha emampondweni bandiyalifuna eliso. Hayi kwacaca uba utata yeyi akayithandi le nto besegqibile nalo tata walapha. Wandiphuthuma. Ndaba ndancama ke ndayeka. Ndazawutshata ke nditshatele ekhaya. Emveni kokuba utshatile waye waphindela emsebenzini okanye wahlala ke ngokwasemzini? Apha ke ngoku kwacaca indoda le yeyi ayifumani kakuhle nomsebenzi. Bendiqhela uzisebenzela baba ngoku ndizawuhlakazela. Ndawufuna umsebenzi wobutitshala lo bendinguwo. Ndawufumana. Ndandihambe nzima phofu noba mandiwufumane engafuni umyeni wam umama ndititshe. Ndazimela ke ndawutsho eMthatha. Ndafika eMthatha ndaziyela eofisini phaa kwezaa ofisi zaseMthatha ndicelela umsebenzi. Hayi kwacaca uba andinawunikwa msebenzi. Ndasitsho isikhalo. Yeyi hayi kwacaca uba inantsika yonke iyothuka yile nto. Hayi kwathiwa mandize enantsikeni ekhawuntarini ndabhaliswa ke bandifuna umsebenzi. Kwabuzwa nedolophu yam uba yeyiphi na. Kwabuzwa neofisi emandiye kuyo. Hayi ndabachazela. Ukuze ndibe ndiyafumana umsebenzi kodwa uyena amangafuni. Ndivele ngoba uzala into endinyanzelayo uba mandifune umsebenzi. Yena besenza ntoni umyeni akhe behlele endlini? Behambe eRhawutini abuye kungabikho nesente endiyibonayo kuyapho. Ucaba ngoku nabantwana bam bazawuhlakazela ndihlakazela nam ndandiyititshala. Ubutitsha eziphi subjects? Kaloku bendititsha ndingena kwesi sikolo ndiphinde ndiye kwesinye ndithunyelwe kwesinye. Uqala kwam ngoku nditshatileyo ndifundise eMgwalana ndatitsha u-3 no-4. Ndikhe ndisiwe naku-5 itishala yayikhona apha yayingaqinisekanga ngomsebenzi.
Ndaphinda kwakhona ndaya kwesinye isikolo ngapha ezintabeni eGqaga. Kwakho esi sikolo sesabantu ababomvu bangazi nayiphi into. Kuhanjwa kuthiwa zinto nento ezidlalwayo ngabantu ababomvu. Hayi ngamaqaba uthi ndiyazi into ezazidlalwa. Gogo izibhola makhulu lanto nobaleka. hayi izongena mvalo nto kum. Intoni? Mitshotsho ba funeka ndobagqogqa kuloo mitshotsho bengafuni uhamba isikolo aba bantwana balanda loo nto kuyo. Hayi nontonjana yeyona nto babeyithanda ke le ntonjana. Ngoku ke ndanyamezela kuba kwakungafuni abantu abatshatileyo batitshe ngelaa xesha lethu abatshatileyo. Kwaxa kuba esasikolo sifunwa ngamantombazana kuba kaloku sikude akho netransport. Sendigula la mathambo nje ndithi fama yilaa ndlela ndandihamba yona pha. Ndingena emanzini ndikhule ndibeze ngwela umlambo ndihamba ze. Phofu ndingendedwanga uba ndandindodwa kuqala ndafuna nabanye ke satitsha sabathathu. Hayi ke ngoku kwakukho izinto ezazisoyikisa ke pha. Ngoku ndititsha nabanye oomema ababini. Amantombazana avelelwe ngabafana pha abamaqaba. Ngoku xa kuba azawungena nasezindlini zethu ndimka ndahamba ndawutsho eMthatha ndawuripota le nto. Ndiyiprinsipali ngelo xesha. Hayi kwaxa kuba hayi masitshintshwe sonke sibhekiswe kwezinye izikolo. Ndimka ndawutsho kwesinye isikolo esilapha kuthiwa kwasenenani ondisilibele. Ndahlala apho iminyaka emibini. Ndaphinda ndabuya. Umyeni sekholwa ngokuba mandisebenze njengoba wayengafuniyo. Hayi ndazawuthathwa ngumnakwethu ngemoto. Umnakwethu ekhaya. Ndifumene isikolo apha kuBhojana. Apha kanti kwesi sikolo silapha. Ndahlala ke apho iminyaka emithathu. Pha eGqaga ndahlala iminyaka 23 ngoba sasingafunwa ngamantombazana esasikolo. Sithi ke thina abantu ke kunganyanzelekanga uba masititshe. Bancama ke bandinantsika. Ndayititshala eqinisekileyo ke ngoku yasesikolo ndayiprinsipali nokwenza. Hayi ke kwalile ke ngoku sendilapha kuBhojana ndineminyaka emithathu. Ndapensela ukuze ndizohlala apha ekhaya nje. Masiphindele emva ke makhulu. Ngoku phambi kokuba ugqiba isikolo ke ngoku ungekayi uyofundisa. Usesekhayeni nabazali bakho. Sibuyele kwimpilo ebeniyiphila ngelaa xesha. Ndicinga uba alizofana okanye abazali bakho bebesebenza bona okanye bebefunda. Mama wayetitshala, utata wahamba eziRhawutini. Okay. Kodwa nanihlala apha ezilalini. Sihlala apha ezilalini. Impilo yenu yayihluke kanjani ke ngoku abantu kumaqaba alapha kuba kaloku nina xa ningabantu abafundisiweyo noko nina noba indlela ebeniphila ngayo ayifani nabanye ibihluke njani impilo yenu kumaqaba malunga nantoni ke ngoku? Indlela yophila, indlela ukutya ebenikutya, ubuthetha ngento yomtshotsho ubana amaqaba nje emtshotsheni ka nina belisiyaphi nina endaweni yoba niye emtshotshweni noba ikhona into beniyenza benidlala ntoni njengabantwana ke nisesesikolweni? Hayi kaloku mna bendiyititshala ngapha apha ekhaya eMkhansi. Bendihlala nomama efundisiwe naye. Besisitya ukutya okuphucukileyo. Ukutya okufana nantsuka neetapile nebhitruthi. Umama ithanda ukulima kakhulu. Nam ndandifuzene phila wam apha ndisefresh. Yiyo bekuthiwa ingqala etishalakazi ikhuthele kangaka. Ndandikhuthele ndihlakula ndinomazala wam esaphila kodwa yandihlala nayo ithuba elide iminyaka emibini wasweleka. Sihlakula nantsi intsima kokwethu siyihlakule siyigqibe
uthi uvuka isikolo sibe sesigqibile sobabili. Ngoku ke apha kwakufuyiwe iigusha zinkomo kwakugcwele phaa kokwethu. Sithanda utya amasi ke into yona nto ayityiwa. Pheka inkobe kuthiwe mandiphothule ndandingakwazi uphothula kuba loo nto ndingazanga tyiswa nkobe ekhaya. Phothule kuvutyiswe ke eyona nto kuxhelwe uba uzala abambe igusha zininzi kugcwele ithanga. Angatsho nokutsho uthi ndizawuxhela sawubona sekuthiwa makuye isitya ebuhlanti kanti kuzawuxhelwa. Hayi ke ndakhula ke kuloo ntlalo ke kuliwe kakuhle etyebile uba uzala. Impahla unayo akho nto angenayo phaa. Hayi ke kwala ethubeni wagula uMazala. Ndaqala ke ngoku ndasokola kuba ke noko ezinye iinto bendizifundiswa nguye zokwenda ndingazi into nganto kwenda. Hayi ke kwalandiswe intlungu yalo Mazala uswelekileyo. Wagula uba uzala naye waswelekela kum ke ndingazange ndinantsike mntu ubhubhayo mna ndiyamazi ubuthwane. Kwanzima ke ngoku. Hayi ke ngoku na ke eyona nto ndandiyitya kakhulu ngamasi, ndandithanda namasi. Yeyona nto nenyama kuba kuxhelwa qho gusha bezikho. Yintoni ke ngenye endiyakuxelelanga yona? Okay, usithi ubuhlungu ngomamazala wakho yena ungathetha kancinci ngomazala wakho ubana ebengumntu onjani, wakwamkela njani apha xa ufika ungumakoti omtsha, wakufundisa ntoni? Impilo yakho nje kule minyaka emibini uhleli nomazala ubufunde beniphila njani wena naye? uMazala koko wayendithanda kakhulu. Ndandingazi into ngezinto zokwenza urhida, mandisho urhida, uyakwazi urhida. Andingazazi ezinto mna kuba ndatshata ndisemncinci. Andifundisa ke ukurhida kuqala kwathiwa mandirhide kulaa ndlu inkulu ndinendodakazi yam endele ngapha eLady Free oyindithanda gqitha nayo. Ngoku wandifundisa ke ukurhida oko ndingakwazi. Ndade ndakwazi ke nakutyabeka nangaphandle. Semkile ngoku nasetshatile. Ndatyabeka ke umama endibonisa ukuba kwenziwa nje xa uqova udaka udityanisele nobulongwe. Xove uphinde ke ngoku na ke ukuthuthe ke udaka uhamba ujikelisa ezindlweni apha uqale ngale nto uzawuqala kuyo. Hayi ke kwacaca uba ngoku uMazala aswelekileyo kwakho ndiyasokola ezinye into bendingaziqondi kakuhle. Uba uzala wakhawuleziswa wafuna umfazi naye obefundisiwe naye ngokunokwakhe. Kwacaca uba noko ngumama osele mdala. Hayi ndamfundisa uba ke besendakhe into enintsi apha kumama. Usufunde kakhulu. Sendifunde kakhulu. Ndamfundisa naye wakwazi. Kwalile ke sisahleli sonwabile wagula uba uzala. Wasweleka. Sweleka sisobabini noMazala lowo. Ngoku abeswelekile uba uzala uMazala wathi kakade into ndandiyizela khapha ndandizogcina eli xhego. Ndiswelekile ke ngoku ndizawuhamba ndigoduke. Wayitshilo ke nyhani. Hayi ke kwafuneka ichazile ebantwini bomsi uba ufuna uhamba ngoku. Kwasike kwagula udade wabo kusaxoxwa loo nto. Koku kwacaca uba yena nto idala uba makangabaphinda abuye ke ngoku wazawuthatha iimpahla zakhe. Hayi wakhululwa kakuhle. Waphela kanjani? Ya. Uba uzala yena ebengumntu onjani ke yena yena? Bebengabantu ababomvu noMazala bobabini baguquka umini. Sebengabantu abahamba nenkonzo beyithanda inkonzo ngolona hlobo badibana nam ndandiqeqeshwe ngenkonzo ekhaya. So ke ngoku wena xa ube nayo laa nto yobana ndiyayiqonda uba bebekuthanda kodwa ke ngoku xa uvela wena ungumntu ofundileyo uzotshatela emzini wabantu ababomvu
akho ibe njani la olwashintsho lwempilo nendlela yokwenza nendlela yokuphila khange uzive ngathi hey hayi ingathi kunzima apha okanye uthe xa ufika waqonda uba hayi ndiyafunda ngithala kaloku uqhelile into ezifundisayo uye wabona uba uyafunda okanye kuye kwabanjani ukutshintsha lo mpilo usuke empilweni yobana uza hayi ndandithandwa kakhulu ngaba bantu umazala nobawuzala bengayithandi le nto umyeni nami ngathi akandiphathanga kakuhle akakwazi nokundinxiba njengetitshalakazi nemali ubaba uyifihla kakhulu ndathi ndawuthi hayi ndifuna ukuphangela wavuma kuba uzala umazala seleselekile ke andivumela kwangoko kwaxa kuba makafihlelwe ngoku aphangela eGauteng angaxeleli uba ndiyaphangela ngoku balo wayengafuni kodwa isimanga engandenzeli into apha ekhaya njengetitshalakazi hayi ke wakwala ke ngenye igame ndafike khona apha ekhaya kanti ke selexelelwe nguba uzala uba ndiyaphangela ngoba kaloku andeneliseki impatho yakhe hayi ke wathi ke ungakulinga umphathe kabuhlungu mntakamkhosi nyani ke waxola ke ndahlala ke ndasebenza ekhona naye apha ekhaya esisibonda ke ngoku yena njengoba esweleke esisibonda nje yena ngoku makuluna abantwana wabanabo emtshatweni ndaba nabo abantwana emtshatweni abantwana bakho bavelela phi abanye omama apha bebethetha ngenobana apha elalini abantu babetetela bebelekele endlini ufike uyeva kocango ufike ubeleke uyayazi kanti esiseliswayo bese xesha lakudala lakudala xesha lakudala vele nyani bakulanto abantu abadala babebelekele ezindlini nawe wakubelekela endlini ngowumuntu ofundileyo ngoku ndifundileyo abazali bam bawuzala kuba ke umazala usweleke ndinomntana omnye nomakhaya ngoku umazala wasweleka ndathi ke ngoku ndashiyeka nobawuzala hayi ubawuzala wayendithanda ndithi ndamxelela uba ndifuna ukwenza into ethile andivumele kwangoko ndilahleke ngoku le nto bendibuza yona leyo kubeleka makhulu bana umuntu xa ebeleka wena wenza njani wena waye esibhedlela okanye wena wabalekela apha endlini okanye wenza mna ke ndaya ekhaya ndaqonda uba yeyi into yokubeleka ndiyazi mandiye kumama umntu ozawundinasa ngendlela efanelekileyo ndacela ke apha emzini ndaya ekhaya hayi ke ekhaya ndahlala ke kwade kwafika ithuba lokuba ndibe ndizawubeleka abantu abadala apha ekhaya kanti bandibona ngokuba ndizawubeleka ndatya ipesika idishi zele ndathatha ihafu yayo yeyi kwathiwa wow mna ndiyazi ke naloo nto yokubeleka uzawubeleka lo akangeze atya ipesika lo mhlobo andayazi ngoku ndalunywa ngohlobo olufana olungaqhelanga kuqhelekanga uba xa ndinesisu ndilunywe ngohlobo hayi ndakhala kumama mama ndiyazi le nto ndinayo umama ke wayengumntu onephuku kakubi phaphazela wabaleka wabubiza umkhulakazi wakhe hayi wathi umkhulakazi hayi awumboni wena uzawubeleka lo mntana hayi ke ndabelekela ke endlini ngolo hlobo mhla ndaqala ukubeleka ngoku hayi ke bandinasa ke ngendlela efanelekileyo yomntu obelekayo ndagqiba kulithi soze ndiphinde ndibeleke soze ndiphinde ndizale kodwa sizawubona ngawo eniyazi uba kubuhlungu kangako hayi ke ndaqala ndagqibela ke ukubelekela ekhaya ndafika apha emzini unyana wam wokuqala ke ndalunywa nalapho bandithatha bandisesibhedlele kwangoko kwawungahlutshukanga ekhapha utata wemni kakuhle kakhulu uba uzala andisesibhedlele ke ndabelekela esibhedlele apho andisazi uba umama wayephina kwaxa kuba ke ngoku mandizowuphuthuma
uba uzala kazinto ngaba mandithini andazi lo muntu oyindodakazi eyathi makuthatha imoto ndiyophuthunywa ngayo esibhedlela apha eOlsen oko ke ndabelekele esibhedlela zange ndiphinde ndithini nangokuba uzala sele liswelekile nani nemoto yaqashwa kaloku kwaqesha imoto kwaqasha imoto qasha imoto Ngaqasha imoto laxesha lakudala. kwaqasha imoto Zazingekabikho ezindlini. apha ezindlini Qasha imoto ukuthatha isifo special. Okay hayi bengcoma lo mbana hayi beninemoto yini hayi angiyabikho Laqala singabikho nyane imoto. awekho zimoto ngoku kwelinqwelo kwakukhona isikhutshi apha ekhaya nani nxiba njani ngakhulu ngoba nisebancinci sesiba xa ukhumbula mhlawumbe noba wena wawunxiba izinto zasesikolweni mos but xa ukhumbula nje abantu nje elalini kwakunxitywa ntoni ngabantu kwakunxitywa imibhaco nangoku sendiphako sasikolo yangamaqaba odwa abantwana beze benxiba inkciyo esikolweni ipenti yakhe ke leyo inkciyo leyo kuthiwa inkciyo yodwa uze esikolweni enjalo kula maqaba ndandikuqaka hayi kwaqhubekeka hayi ndathi no makwenziwe enye into ngoku kaloku kuzawufika abahluli xa befikile abantwana apha benxiba inkciyo bengenayo nanto akhona evest apha ngenxa bethwa ngenkciyo amabele ngaphandle alandela la maqaba kwakhutata wayilandela kakhulu abizakhe intlanganiso nyani ke ayithakazelela la maqaba aseqaka abathengela abantwana banxiba kwahambeka ndathi mabanxiba uniform kwezinye izikolo kunxiba i-uniform ayemamela ke nawo la maqaba into endiyithetha kwabe ziyangena iimpahla kanjalo andiva ke kwabe kungena iimpahla kanjalo ke esikolweni naselalini ke ngoku hayi babezithengela ndibaxelele bahamba ne-concert babona abanye abantwana kwezinye izikolo kunxityiwe kakuhle i-uniform bayifunda ke nabo loo nto bayithakazelele so wena kuba ndiva indlela othetha ngayo ingathi ungumntu oqala owazisa into yobana makunxitywe impahla ezithile phaa kwesasikolo engamaqaba odwa so ngoku wena xa ubona utshintsho owalenza esikolweni langena nayo elalini seshibana njengoba abantwana beqala benxiba i-uniform ke ngokwesikolweni yaba yinto yobana ke ngoku nasekhayeni bayaqala ngoku banxiba impahla zabo ngoku itshintsha kanjalo into yatshintsha ke loo ndawo ngelishwa ke kwaske kwagezwa phaa kuze abantu bezinye iindawo bazowugeza apha elalini hayi ke sendinezinye itishala ngosibathathu kanti kuqala ndandodwa hayi ke kemka ke logqaka ngolo hlobo nani bathathu qha esikolweni yayindimndodwa ndingena emva kwenye itishala nayo yoyiswa yimpatho yabantu ababomvu engayiqhelanga yemka ke lo tishala siyasweleka ngoku ndayiva ubiswelekile yandim ke ngoku hayi ndayixekelela loo nto ndindodwa iminyaka emibini kwala kulo wesithathu njengoba ndahlala 23 years kuba lo ndandingamkelwa sasingamkelwa thina abatshatileyo bamasititshi kodwa ke bandenza ndapermanent ngoku ngoba isikolo sifunwa nezititshala bendinazo zazisezipermanent hayi ke emveni koko ke kwakho abantu abagezayo abazosivingela apha esikolweni samkiswa yiloo nto ke ndihamba ndayoripota eMthatha kuba ndandiyiprincipal ndayoripota le nto eofisini yaseMthatha hayi ke kwacaca uba iyaziwa ngabanye abahluli abaphaa eMthatha bathi yho ubukwesasikolo sasinikwa ukhukho silale ekhukhwini sinikwa inkobe ndithi kulapho ngqo yayazi ke le ndawo hayibo ufanele uba mawube uyatshintshwa ke ngoku ndamka ngolo hlobo ke kwesasikolo yayingabantu ababomvu bakudala ingebababo bangoku eyona nto endivuyelayo makhulu ke kweli bali lakho into yobana eyona nto indenza ndenze le nto into yobana abantu abangoomama
indima yabo iyalibaleka into yobana baye benza ukuthi endaweni ethile ze kufika utshintsho oluthile. Xa kuthethwa kuthethwa ngabantu abangootata sentsho nakwizinto zemizabalazo zento ze-apartheid nosentsho ubana umzekelo kuthetha ngooMandela, kuthetha ngooSteve Biko, kuthetha ngooWalter Sisulu. Kuthetha ngabomama basemva ubana bekho oomama nabo besenze yabo indawo. Ngoko uyabona xa uthetha kanje ndiyavuya because ke ngoku iyabonakalisa into yobana inoba bekhona ootata nabo babekho kodwa bebelandela wawubafundisa. Kodwa ikhona le ndawo idlalwe nguwe, indima yakho wena wedwa ungumama yofundisa, yotshintsha indawo, indlela eyenziwa ngayo, indlela abantu abanxiba ngayo. Inkulu kakhulu loo nto. So iyabonakalisa ubana indawo yoomama ikhona kakhulu. Hayi ndiyavuya kakhulu makhulu. Hayi ke. So ke ngoku makhulu masibuze kule nto yobana ke ngoku xa ungena apha emzini waye watshata njani ke ngoku wabonelwa ke ngabazali bakho wadityaniswa nalo tata kwabhatala ilobolo, kwenziwa njani ke ngoku into yomtshato from laa mini yelobolo ukuze kufike ke ngoku le mini yokuthiwa hayi ke ngumolokazana walapha ekhayeni ke lo esimaziyo? Sentsho izinto abanye abantu bakhe bathetha ngento ubuthe wena uyenza ngento njani, abanye bathetha ngento zentonjane, abanye bathetha ngento zokutya utsiki, abanye bathetha ngento yobana fanele kubekho abantu abakukhaphayo bakuzise apha, abantu bakowenu bakuzise emzini. So eyakho into yahamba njani eyakho injengokuba uyithetha kanye? Mna ke ndathi ndakuba ke ndide ndithobela abazali noko ndingayithandi le nto yelisoka. Ngoku ke ndamuta ndavuma kwalotyolwa. Nangoku kulotyolayo ngoku ndititsha ngapha eMgwalane ndiyabona la madoda khange ndixelele uba lobeni alifuni elisoka. Ndibone nakuba bantu beqhuba inkomo. Xa ndiwela kumlambo olapha ezantsi wasekhaya ndizawuqabelela kweminye imizi, ndihamba ngehashe. Kungekho nto ezikhwelwayo, qabela ihashe. Ngoku ndive kuthiwa yinto enangoku letshayo, kanti nantso itsho ekhaya kulotyolwa kuyizelelwa ezi nkomo ziswayo. Bantu ezi nkomo zodwa, nezi nkomo 6 ngelanga elinye xa kutyetyiwe ekhaya. Zi6 ngelanga elinye. Tshine ndaqabelisa ihashe ndaliphalisa ndade ndavela. Tshine nantso ezi nkomo, kukho namadoda akhoyo phaa ngasebuhlanti. Tshini ifama yilaa nto utata ebefuna uba mandiyiye kule ndoda ndingayaziyo noyazi. Hayi ke ndahamba ke ndawutsho esikolweni, ndinotata walapha uyiprinsipali walapha esikolweni. Hayi ndoyika uba wasemdala lo tata uyibachaza le nto uba ndibona kukho izinto ezinjengalo. Ake ndaqabela amahashe sobabini, ubheka kwelakhe icala nam ndibheka kwelami icala. Ndafika ke ngoku wabe sexela umama wangayithandi naye le nto, kodwa ke soyiswa kukwenda. Hayi wandixelela umama, hayi njengoba utata akho ebefuna ukuba mawubuye, ebesazi uba uzawulotyolwa, bewuzolotyolwa apha wena. Ndaphinda ndaqala ndakhala. Ndilotyolela kulo mntu ndingamfuniyo, ndingamazi nomazi. Hayi umama ke wayethoba, abantu bakudala babethoba. Ngwathi ngoku engayifuniyo le nto naye ngokwakhe wancama wayeka. Ndalotyolwa ke sendiqolile, sendivela kudadobawo engapha elusikisiki eMampondweni, wayetitsha eMampondweni. Ndibaleka le nto elisoka. Hayi kudadobawo wandiza nayo, hayi wandicenga ukuba mandincame ndiyeke ndingaphikiswa abazali. Ndayeka ke. Hayi ke ndalotyolwa ndagqitywa kwatshatwa. Ndeza ke kulo mzi ndingawuthandi, kodwa ke ndaboma utata xa ba wayemfundile lo tata walapha nomama walapha bengabantu ababomvu, kodwa ke sebeguqukile ngoku. Ndiyahlala kamandi uba bade basweleke, kodwa ke kuthe kwakusweleka umama
kwacaca utata uba uzala makafuna omnye umfazi wakhawulezisa kunjalo yibantu izawuthwana le nto ngoku. Hayi ke wamlobona lo mama intombi yaseQhitsi ngayo sahlala nalo mama kwalile ngosihleliyo wathi uba uzala hayi unyana wam akufika apha mntanam kufuneka nibe nowenu umzi ke ngokuba loku nomama omtsha. Yho yayithina le nto ngoku. Hayi kudala ke wawungaphikisi umntu omdala nam uvume noba awukholwa. Wafika kumyenam evele eRhawutini wathi ngoku umyenam ke ndifuna nam ke sendisixolisile ndonwabile naye. Ngalo mhla wafika wawulala kulandla kokwabo endlu enkulu. Injani na le nto ngoku? Besesinendlu yethu nje ngoku kutheni into athi nam umyenam ndimkhumbula awulala noyise nonina. Kanti koko zawuxelela okokuba uba uzala unomnye umfazi ngoku kufuneka thina ke siphume ukuze ndizoba nalo mzi ke nje ke ngoku. Kodwa ke wayengakholwa naye wathoba kuba abantu bakudala ngabo babethoba noba into umntu akathandi. Kwathiwa ayolulungelo elo uba uzala nguye omele uphuma uba unomfazi wesibini. Hayi ke wancama wavoka kumyenam ndayeka ke nam ze ndizoba nalo mzi. Makhulu ndikube uthetha ngento yecawe into yobana wena ubungumntu wecawe okanye ngumntu wecawe nangoku. Wena empilweni yakho into yecawe nento yesiko okanye izithethe zakwaXhosa bezidibana njani kuwe? Ubukwazi uzidibanisa okanye ubuhlala kule nto yecawe okanye xa kufuze uba wenza izinto zamasiko esiXhosa ubuthini ngento yecawe bezihamba njani kweyakho ke ngoku impilo? Ngoku ndendileyo hayi apha ndabe ndifikile kwacaca uba andiyithandi le cawe yalapha irhabe icawe yalapha. Ndamxelela kuba uzala ndabe ndiyile ecaweni. Hayi andikholwa mna yile cawe. Ndicela okokuba mandingene kule cawe lapha eMthwako. Hayi wathi utata no awunawulunga mntanam kaloku asimakuhlulwa fanele uba masingene ecaweni enye. Hayi andiyithandi konke mna ke kwamaculo lawa lecawe nenkqubo le yasecaweni andiyithandi. Bendingumtshetshi mna ndingene etshetshi. Hayi wala uba uzala ndancama xa uyingenelwa ngapha ezantsi. Ndancama ndayeka ndada ndayixhela andisayifuni ke nangoku icawa yasetshitshi kuba kaloku sendakholwa yile icawe. Into yemilambo le beniyiphatha njani imilambo xa ibikhona indlela yophatha imilambo? Kukho abanye abantu abake bathetha ngento yobana umuntu ongumama bengabe sangena emlanjeni kuba ke kukho izinto kuthiwa kukomkhulu phayana anive sike ningene. So wena ngeyakho impilo nendlela ebenisenza ngayo apha emzini akho into ezidibene nemilambo benisenza njani phayana? Imilambo njani? Amanzi la bekuthi abanye omama bathi hayi omakhulu bathi hayi umuntu ongumama bengasondeli phayana ngaphandle kokubana ayohlamba nje impahla kodwa nendlela yakhe yokuvela phayana uvela ngendlela ethile awuve sikufike nje galele ke phayana ingathi ukuze thomini yakho. Hayi kwakungekho nto njalo apha. Umlambo wawundisiya nje uba ndandisiya nasekhaya ndingekendi. Hayi kwakungekho nto injalo apha. Besikhathana nento yobana ke ngoku ngoba benibancinci kuyinto yasesikhathini noba wena yakho ibingcono ke kuba kaloku wena bunxiba nje impahla ezi siziqhelileyo namhlanje. Ukho umama wangaphayana ebeke wathetha ngento yobana kuba bebenxiba inkciyo bebeyithatha kubekho ilapho elenziwayo gqibapho libotshelwe lapha emacaleni ufike ulibophelele lapha ecaleni. Ngoku ngumfazi? Ngoku bengamantombazana xa besiya exesheni. So nina benisenza njani ke ngoku xa kufikela xesha lobana kuyiwe exesheni ke ngoku? Ngelo xesha lexesha
ndandingayazi kwaloo nto mna ke. Ndaqabuka esikolweni. Tyhini kutheni sike ndamanzi apha. Sesinxiba ipinti ke thina. Umama wandisukela ngokwakhe. Wenomathini. Ipinti yami itheni sike amanzi. Ndingahambichame nje. Ndacela. Ndabheka ngaphandle. Yake negazi engalaziyo apha. Yintoni le? Ndabiza omnye. Wathi yo uye budaleni ke ngoku. Ngoku uvuthi wawufika pha kokwenu umxelele umamakho. Yo. Bubudala bantoni? Andazi into kalo. Ndaye ndibona nalapha kwesi situlo ndihleli kusesikolweni ikhona eligazi ndilibonayo apha ngaphandle. Yo. Ndahamba ndacela utishala phofu engayiqondanga uba indoda nale ndifundisayo. Ndeza nengca ndayifaka emanzini. Ndamane ndisenje nje ngokusifundisayo ndade ndayisula le nto ndingayaziyo. Bangabonwa ngabanye. Ake saphuma isikolo. Utishala engadanga ayibone le nto ndinayo ngoku. Ndayixelela umama ndinento endingayazi igazi endilikhuphayo xa ndilazi uba lelantoni. Yo mntanam umdala ke ngoku. Yo. Bantu. Ndimdala njani? Ungathi ubone loo nto yazi uba usebudaleni. Awuzukwatya ke amasi ndaziliswa. Awuzuwatya amasi awuzungena nasebuhlanti. Wathi wandifunela ke into enye endiyathi inkciyo ngokwala maxesha. Wandenzela ilaphu ke elifakwa apha ngaphantsi libe nemitya iqhinelwa apha ngaphambili. Wathi ke qho eleko kuba ufubona kunalo nto nayo andizuyenza ibenye ndizoba nazo zitshintshe kuba lokhu uzayihlamba ngenye ixesha. Umanaka utshintsha ke ufaka ngolo hlobo. Ndaqala ndayazi ke loo nto yaseqishini. Ibingafihlwa kodwa ibingathini. Wathi mandiyifihle ebantwini abangamadoda bangayiboni. Injalo nakuni? Manibonisa nje amadoda uba ndikwenye imeko ngoku. Abanye babeyenza loo nto makulo. Yho. Abeyenza abanye uqonda hayi ke umntu usentsho ngongengathi ngokayenza uyenza ngathi yaqhayisa ne. Ithi hayi boze ungaboqhayisana. Awuqhayisa ngale nto kaloku ebantwini abangootata. Kwazi nabantu nabafana ke. Nabafana. Nayandenzekela mna ndisesikolweni. Na usesikolweni nawo. Usesikolweni. Yandenzeka ndisesikolweni ndibe uniform. Ngathi xa ndishukuma andizibonanga mose ndibona ngosemva kwam. Xa ndishukuma wathi uzibonile ngemva kanti singakanani. Yo. Thanda bandinikile kwabe sekuzaphuma isikolo. Bandikhuphela ijezi ke yesikolo esekhabhathini engasebenziyo. Ndabhinqela apha Osimeni. Uniform le ndanxibe uniform. Ndanxibe isiketi esimnyama. Ndabhinqela ke. Ufike ekhaya. Futhi ndathi xa uphuma isikolo ndavela ndangoqala. Ubaleka. Kuba ndothi nileke Woxelela umama le nto. Fike ndihlambe ndithini uqonde amanzi hayi ndiyawagqiba ngoku. Kwangona ngokudila nto kandiphinde nditshintsha ndibe ezinye ngoqona. Elaa xesha lakudala ke ipendi zakudala sezizongo ezizinxibayo. Ndazipenda kuthiwa si-stretch. Okay. Asiyayiqinile. Kuthiwa yintoni? I-stretch. Isiketi. Stretch. I-stretch. Ezapendi zokuqala ndiyabona. Zinavy, zimeruni, zimnyama. Zimnyama. Ke ezikhala ngasikanje. Xa ndathi khona ndilantukile ngoku. Ndahlala. Hey, iphinde futhi ebusuku. Iphinde litsho. Iba ngathi liyampontsha. Yho. Hayi ndisadwa ndishutele senzeka kumna. Lit. Ndandingaliva mna. Liva maqona hayi ngoku. Sithini isiluma? Ndandinayo naloo nto isiluma. Sandifumana ngosendititsha kanye ngapha ndigwala. Sithi rhwelele apha. Andinjalo. Unencence. Ibuhlungu loo. Ibuhlungu laa nto makhulu isiluma. Ibuhlungu. Nanqoba ube athi ndityhafile kanti ngathi wona mhlawumbi kuthiwa ndifuna ukwenza. Ndandihamba ngehashe ke ndisesikolweni. Uyazibona? Xoma ndiyaphela ngoku. Hayi vele ndandithatha intsuku entlanu. Azazi ntathu ke mna. Bengona nje kanti bendixolela hayi shame hayi
Makhulu abantu abantu angomama kumele uthethe nento elihashi. Abantu angomama bebelikhwela ihashi kudala. Bebelikhwela uba ndandihamba ngalo. Udadewethu wayehamba efunda eClarkbury, wayehamba ngehashe asiwe ngehashe aphinda awuthathwa ngehashe. Oh, right. Hayi ke bengayazi le. Baba bambalwa bayokhwela amahashe. Hayi babembalwa babengaxhaphakanga. Yayingabantu abafundileyo okanye wonke umuntu. No, umuntu ofundileyo. Hayi abantu ababomvu hayi bebengakhweli hashe. Kaloku umuntu ofundileyo uphethwa ngapha nangapha kungekho moto zihamba qatele hashe. Hayi ndiyabulela ke makhulu ndifile.